Pasemos a las moras. Muchos se preguntarán si es seguro compartir esta peculiar fruta con sus mascotas. La respuesta es sí. Son muy saludables y tienen propiedades antibacterianas que respaldan una buena salud bucal. También contienen vitaminas C y vitamina K, manganeso y un alto contenido en fibra. Eso sí, recuerda cortarlas en trozos pequeños y siempre opta por las más dulces y maduras.